millest muna räägib, et tundub väga militaarne. Jah, kui me nüüd ühe inimpõlve kaugusesse tulevikku tahame vaadata, siis ma loodan, et aastal 2040 on saarlaste mõttemaailm endiselt meie maakonna keskne ja vaadates siis ka kosmose perspektiivist Saaremaad on ta endiselt selline, et kõiki naabermaid vaatamaks peame me keerama maakeral teise külje ja siia ühes perspektiivis mahuvad serva peale ära ka ida poolt siis Muhu ja Kesselaid, põhja poolt Hiiumaa, Vormsi, meie Lõunamere saared, Abruka ja Ruhnu ja kui me lääne poole edasi liigume, siis jõuame Gotlandi saarele, mis on keset Läänemerd teine roheline oaas. Kaugemad naabrid, need jäävad juba üldse kaugele idamaadele, sealt kus tõuseb päike ja seal on ka pisut punast värvi ja Saaremaa tõmbekeskused, mis selleks ajaks on välja kujunenud, on meil samuti tähistatud punasega, sest paraku Saaremaa minevikust ja tänapäevast võime järeldada, et ega need punased siit kuhugi ei kao. Ainukene insener-tehniline lahendus, mille ma siia siis tulevikku kavandasin, on Saaremaa sild. See viib meid Hiiumaale, sest laevaühendus Hiiumaaga on meil arnetu tänase seisuga ja vajaks kindlasti püsiühendust. Laevad mandri suunas ja lääne suunas on väga head ja alati on tore selleks laevasõidu ajaks korraks autorooli tagant ära tulla ja kõigi sõpradega suhelda, kes samal laeval sõidavad. Ma arvan, on suur privileeg kõigile saarlastele ja ma ei ole kuulnud, et Võru inimesed alati Mäo grillis kinni peavad pooleks tunniks. Ilmselt sellepärast nad on ka vähem sotsiaalsed. Nii et lõuna poolkeralt leiame me ka Läti ja põhja poolkeralt siis, kust maailma kinni saab hoida, meie naabrid Soome, aga nad jäävad pildilt välja, nii et see suur roheline laik kaardil on Saaremaa.